Já, komið sæl. Ég er mjög ánægð að fá tækifæri til að koma hérna í dag þó svo ég komi hérna í stað Margrétar Frímannsdóttur sem að bar til ykkar kveðju og hérna hlakkar mikið til að horfa á þetta málþing af því að það verður aðgangur að því hjá Geðhjálp. En ég kem hérna í dag kannski sem talsmaður fangelsanna og þá kannski fyrst og fremst hérna meðferðardeildar á Litla-Hrauni. Ég hérna hef unnið í fangelsum ansi lengi og hef fylgt þessum málaflokki eftir frá árinu 2000 og mér langar aðeins að vekja athygli á þessum ungmennum sem að við sinnum því miður já kannski stundum kannski ekki endilega því miður af því þau eru í lokuð úrræði sem ég heyri að sumir kalla eftir að væri kostur að hafa hérna meðferð í og mér langar aðeins að ræða stöðuna sem að við sjáum og hvað við upplifum og hvað við myndum vilja sjá til framtíðar til þess að koma í veg fyrir að við missum ungt fólk út í neyslu. Ég kannski byrja á því að tala það að því ég kem úr, ég ætlum að sína þessu fína mynd þetta, úr þessu kerfi, þá náttúrulega hlutverk okkar ekki eingöngu það að meðfæra fólk. Við erum líka kerfi sem að eigum að vera öryggis kerfi og við erum að vinna því að betra einstaklinga meðal annars þá að draga úr líkum og það svona markmið okkur að draga úr líkum þau komi aftur til okkar. Og það einn áhættuþátturinn sem að við stöndum frammi fyrir að stór áhættuþáttur hjá okkar skóstöngum neyslan af því að hún vindur upp á sig og leiður þau oft út í afbrot. Það kom hérna aðeins til tals áðan hérna með ungt fólk í fangelsum sem betur fer ánægilegt að geta sagt frá því að hérna fyrr á árinu eða síðast ári þá var undirritaður barnasáttmálasamningur við Íslenska ríkið sem að felst fyrst og fremst í því að börn á aldrinum 15 til 18 ára sem að eru þó sakhæf og hljóta stundum dóm að þau eru öllu jöfnu eða nánast aldrei sett lengur í fangelsi. Þau fara í önnur úrræði. Svo þessi hópur sem ég að tala hér og í dag verður á aldrinum svona 18 til 25 ára. Ég bara svo því áttu ykkur kannski á og ég með það búið að koma hérna oft fram og það eru náttúrulega reynsluboltar hér inni sem að vita hverjir þetta eru sem að eru hjá okkur. En fyrst og fremst eru þetta náttúrulega strákar. Við fáum vísu einstaka sinnum stelpur en eins og þess að sko hugur okkur ungu konu sem komna fram og sögðu sína hérna í dag fyrir okkur að þá hérna hefði ég gerna vilja líka sjá einhvern strák svo ég ætla að reyna að vera pínlítið talsmaður þeirra hér í dag. En við erum á ári hverju með cirka 60 ungmenni þá undir 25 ára aldri inn í fangelsunum. Og þetta cirka 20-30% af hérna skjólstænga hópnum okkar sem í fangelsi. Svo þetta ansi stórt hlutfall. Þar af eru sko 50-70% þeirra sem eiga við vímu efna vanda að stríða. Og þá ég að tala daglega neyslu. Svo þetta mjög stór hópur, þetta cirka 40 manns sem eru hjá okkur á hverjum tíma í raun og veru. Neysla þessara ungra einstaklinga öllu jöfnu orðin ansi hörð. Þau eru yfirleitt komin í sprautunótkun. Þau eru að misnota ekki bara kannabis heldur og eiginlega öll önnur efni sem þau komast í. Því miður að þá eru margir þeirra með smitsjúkdóma, lifrabólga og við erum með náttúrulega talsvert hátt hlutfall samanborið við aðra með hérna, önnur alvarlega sjúkdóma út frá neyslu. Það eru hérna kannski kemur ekkert á óvart eins og allir hafa að tala hér að tví hliða greiningar hjá þessum hópi, hann í raunum bara standart. Við vitum það að cirka 60% af ungum einstaklingum sem koma til okkar með ADHD einkenni. Við vitum að yfir 50% þeirra með einhvers konar persónuleikaröskun. Geðhvörf erum við að sjá í vaxandi mæli og eins og Þórarinn kannski benti hérna áðan að það okkur finnst líka eitthvað skrítið ef að fólk sem kemur inn í fangelsi ekki þunglyndið eða kvíðið. Það bara svona standart í raun og við það að koma til okkar. En það kannski annað sem einkenni þennan hóp og verður, þetta náttúrulega jaðar hópar oft á tíðum. Það var áfall í raun og veru fyrir mig að komast að því, en þá daginn í dag, þetta er ekki gamla tölur, að 50% þeirra ungmenna sem koma í fangelsi hafa ekki lokið grunnskóla. Og það var ansi mikið hærra, sem þau hafa ekki klárað tíundabekk. Af einhverjum ástæðum hafa þau komist hjá því að þurfa að ljúka tíundabekk. Við erum með mjög hátt hlutfall að þessum ungmennum erum með lestrarerfileika eða einhvers konar námserfileika og frávik í þroska eða kannski eins og þið þekki kannski flestu öll svona stöðnun í þroska út frá neyslutengdu líferni.
ég hérna verð að segja að á þeim tíma sem ég hef starfað í fangelsum og átt samtal við þessa einstaklinga að það hérna grætum hann oft að heyra sögu þeirra af því að skólaganga þeirra oft að því mjög brösótt. Yfirleitt ég hugsa að það sé undantekning ef þeir hafa ekki gengið í fjóra skóla að minnsta kosti yfir grunnskólatímabilið. Oft á tíðum lendi einelti, yfirleitt eru viknir úr skóla til lengri tíma, fengið af, sem sagt, alltaf verið í sérdeild, fengið lítið að taka þátt í því sem eru að gerast innan skólans. Þegar þau eru komið til okkar, þá var náttúrulega yfirleitt bakland þeirra líka orðið mjög slitrótt. Oft á tíðum hafa hérna, fjölskyldu þeirra ekki geta stutt við þá og það eru lítil samskipti. Vinahópurinn eru sama stendur af öðrum einstaklingum sem eru líka á jaðrinum og eiga erfitt uppdráttar. Sjálfsmynd er á viðhorf til samfélagsins er mjög neikvætt. Þau koma inn í okkar og við erum skiljanlega kannski ekki bestu vinir þeirra. Við erum fangelsi, við erum yfirvaldið og þau vilja oft á tíðum ekki vera í miklu samskiptum við okkur til að byrja með. Geðrætt vandinn þeirra, ef maður skoðar sögu þeirra, þá hann hefur yfirleitt farið stigvaxandi frá unga aldri. Eðlimáns er samkvæmt að þá hafa þau verið í brotum og brotin þeirra hafa farið stigvaxandi. Það var aðeins rætt hérna því miður að hérna, ungir einstaklingar, sett, yngra ungmenni eru oft lokkuð til sín af eldra einstaklingu sem er í neyslu og eru að misnota þau. Það eru strákan sem ég heitti. Það eru þeir strákar. Þeir eru hjá mér. Og við viljum gjarnan taka þátt í að breyta því. Þegar það var sett fram sem spurning og, hérna, á þessum máltingi, hver er saga þeirra og hvað í veði? Og þegar ég fór að hugsa þetta aðeins í svona starra samhengi, þetta varður að sjálfsögðu líf og framtíð þessa tilteknis einstaklings. En eins og hjá öllum þeim sem að eiga við vímöfna vanda að stríða, að þeir eru allir fjölskyldu. Og flesti þeir strákar sem eru hjá mér, þeir eiga börn. Og þeir eru ekki góður að uppalandur í þeim aðstæðum sem þeir eru almennt. Í neyslu og í fangelsi. Og það varðar framtíð þessara barna líka hvernig þeim vegnar lengur í lífinu. Svo að mínum mati þá er allt í húfi. Samfélagið er í raun og veru undir í þessu tilfelli. Við vitum út frá þessum kannski áhættuþáttum sem ég talaði hérna að þetta eru einstaklingar sem að þurfa á aðstoða að halda á mörgum sviðum. Við höfum ekki tækifæri eða burði til að vinna með allt í einu. Það er líka mjög erfitt að vinna með ákveðna þætti þegar fólk er í fangelsi, af því það er í eðli sínu erfitt umhverfi að vinna með. En við höfum ákveðið tækifæri að vinna með vímöfna vanda þeirra. Og við erum flest sammálum það að það er mikilvægt þáttur að geta tekið á þeim vanda til að geta unnið að þessum hinum þáttum sem að eftir standa. Svo við höfum svona lagt kapp við það að reyna að vekja athygli á því sem við getum gert. Við stöndum hins vegar frammi fyrir svo lítli mótsögn og það er þetta að við á Íslandi erum við bæði með opin og lokuð fangelsi. Opið fangelsi þýðir að það er hérna, meðferðarvænna umhverfi, það er kannski meira eins og meðferðarstofnanir á meðan barnaverndarstofu líta til. Þeir sjáu þarna efri myndin, þetta er mynd af Kvíabryggju sem er opið fangelsi og er eins og við sjáuð kannski bara eins og venjulegt hérna, sveitaheimili. Og þar væri dásamlegt, í slíku umhverju væri dásamlegt að vera meðferð. En raunin svo að eini staður það sem við bjóðum upp á markvissa meðferð er í lokuðu fangelsi, sem er hérna fyrir neðan, þið kannski kannist við þessa mynd, flest ykkar, á Litla Hrauni. Það umhverfi styður mjög illa við meðferða inngrip og hvað þá hérna vímöfna. Sagan af því af hverju að meðferðadeildin er þar, er kannski röglega þar að því leitum við til að þar dvelja sem flestir en þar viljum við síst senda unga einstaklinga. Við reynum eins og við getum að komast hjá því að senda ungt fólk á Litla Hraun. Af því við vitum það að of sterk inngrip, of hörð úrræði setur fólk í mótróa og þar minni líkur að við getum unnið þau út af þeim aðstæðum sem þau eru í. Svo við það er erfitt. Ef við sendum þau í opið úrræði að þá fá þau ekki meðferð við vímöfnavandi sínum. Ef að þeir sendur á Litla Hraun þá fá þau meðferð við vímöfnavandanum eins og við höfum upp á að bjóða eins og staðan er.
Sem betur fer að þá hafa aðrar stofnanir komið okkur til bjargar og önnur samtök og til að mynda aðasamtökin hafa alltaf stutt mjög vel við bakið á fangelsiskerfinu og í öllum fangelsum boðið upp á AA fundi með reglubundum hætti. En það oft á tíma bara ekki nóg. Við vitum það, eitt virkar ekki fyrir alla og við þurfum eitthvað meira til. Við getum búið upp á sálfræðiviðtöl í mjög takmörkuðu marki. Við erum hérna tvö eins og sem að sinnum 600 manns. Innan kerfisins, við erum líka með félagsráðgjafa sem sinna sama fjölda og það bara dugar ekki til. Við höfum átt gott samstarf við meðferðarstofnanir eins og SÁÁ, eins og Hlaðgerðarkot og Landspítalann þegar svo ber undir í einstaka tilfellum, en það gerur líka stundum okkur svolítið erfitt fyrir að þessi hópur sem við erum með, að þeir eru ekkert alltaf mjög velkomnir. Þá það ekki endilega starfsfólkið, það getur líka verið samfélagið sem að í raun og veru hefur eitthvað við það út að setja að einstaklingar sem dæmdir eru í fangelsi fái að afplána í meðferð. En við höfum sem betur fer geta nota það stundum. Það var árið 2000 sem að við hérna, reyndum fyrst að við ekki aðtekla því að það væri nauðsýn að setja stað sérhæð meðferðarúrræði innan fangelsisveggjanna. Þá tók okkur 7 ár að koma því á. Frá 2007 höfum við verið með þessa tilteknu deild á Litla-Hrauni sem að sérdeild En deildin á bar, ef mann getur sagt sem svo. Það staðreynd að það neysla í fangelsum landsins. Og að reyna að bjóða upp á meðferð fyrir fólk sem á við langvarandi og mjög alvarlegum vímöfnavanda á bar mjög erfitt. Og við viljum gjarnan reyna að breyta því. Það ekki það við sagt að við viljum hætta að vera með meðferð á Litla-Hrauni. Við viljum bara að við fáum eitthvað betra tæki í hendurna til að geta hérna, haldið áfram með. Svo þegar við erum að spurja hvort við höfum vilsta leið, að þá upplifum við það svolítið þannig að við erum bara rétt að byrja fyrir ferðalagið. Við erum ekkert vilt, við erum ekkert eins og farin í eitthvað. Það sem við vildum hafa, hins vegar, að það kannski eins og margir hérna hafa ljóð máls á, að við viljum fá sérhæfða meðferð fyrir þessa einstaklinga sem að búa við þann veruleika að vera í fangelsi. Af því að við vitum það líka að það eitt af okkar hlutverkum að vinna að því að þau koma ekki aftur í fangelsi, brjóta ekki aftur af sér, brjóta ekki gagnvart sjálfu sér, fjölskyldu sinni eða almenningi. Svo við teljum það mjög mikilvægt að við höfum ákveðna sérstöðu með það. Það nefnilega, hérna, það ekki alveg sama sem merki milli þess að vera í neyslu og vera í brotum. Sumir þeir sem eru í neyslu og hætta því halda samt áfram í brotum. Og þetta ákveðin þáttur sem við þurfum að vera vakandi fyrir og vinna með. Við viljum meðferð sem fer fram í hvetjandi umhverfi, sem sagt opnu úrræði, en samt sé hérna eitthvað sem við höfum stjórn á. Og við viljum líka að þetta sé langtíma meðferð. Ég set upp hérna eina glæru sem ég fann varðandi meðferð á einstaklingum sem að, hérna, eru í fangelsum. Og rannsóknir sýna það öllu jöfnu að meðferð sem minna en 90 dagar fyrir þennan tiltekna hóp, hún ber bara mun minni árangur heldur en meðferð sem meira en 3 mánuðir. Svo ég held að það ætti að vera viðmið sem við miðum okkur við. Við erum líka í því að hérna, eins og margir hafa talað að við erum fyrst og fremst kannski að horfa til skaða minkunar. Við þurfum að vera raunsæ hvað það varðar, hvaða árangri við getum náð með þeim tiltekna hóp á þannig tiltekna tímapunkti. Og við þurfum að hvetja þessi einstaklinga áfram. Við getum vandinn sem við stöndum frammi fyrir þetta, við getum veitt sérhæft meðferðarúrræði í lokuðu umhverfi í öruggum aðstæðum í X tíma. En þessir einstaklingar fara aftur út í samfélagið og hvernig samfélagið tekur aftur við þeim vandamál. Af því það í raun og veru mjög lítið sem tekur við þeim. Og af öllum þeim hópur sem hefur verið talað hér í dag að þá held ég samt sem áður að kannski þessi hópur ákvað erfiðast uppdráttar í samfélaginu þegar koma aftur út í samfélagið. Þau hafa nánast enga sögu, atvinnusögu, litla menntun, lítið bakland, það mikinn vanda, skuld of mikið, ekkert húsnæði, svo að við þurfum svo mikið á því að halda að geta stutt við þeim þegar þeir fara frá okkur og það vandi sem við stöndum frammi fyrir akkurat núna. Það er búið að tala mikið það í dag að það vantir pening.
Og í þetta meðferðarúrræði sem ég var að, sem á draumalistanum hjá okkur, að það hérna, það þyrfti náttúrulega að koma eitthvað fjármagn til. En veist það, mér langar ekki að tala það, mér langar svolítið að tala það, hvað getum við gert núna? Og mér fannst svo sterkt því ég kom hérna inn og hlusta á þessu ungu konur, ræða það hvað hafi virkað fyrir þær og ég tók því svolítið til mín sem fagmanns að tilitin til. Mér langar svolítið að vera þessi eina manneskja sem að var kennari einhver sem að tala sem að hafði áhrif, ekki kannski að manneskjan hætti neyslu í dag, en einhver tíma gerir hana. Og við, öll hérna inni, við getum öll reynt að vera svo manneskja. Og við getum öll reynt að tala til þessara einstaklinga af virðingu, stuðning, hvatningu, raunsæi líka. Að því að stundum held ég að væntingar okkar, þá er ég að tala bara okkar sem foreldra, sem fagmenna, til þessara ungmenna, hún svolítið óraunsæi. Að við hérna, við öllum okkur að bjarga þeim, jú, við viljum halda því áfram, en við öllum slíka til að þau standi sig fullkomlega. Og ef þau gera það ekki, þá það ekki nógu gott. Og ég held að stundum það svolítið óraunhæft markmið. Ég vil endilega hérna, miðla og biðla til þeirra sem að hafa möguleika á og áhrif að vera í samstarfi við okkur innan fangelsiskerfisins að taka við þessum ungmennum sem eru hjá okkur og veita þeim stuðning og finna þeim einhvern farveg þegar eftir hérna, þegar afplánun lokið að hafa samband við okkur eða við þau, þetta náttúrulega þarf að virka í báðar áttir. En hérna, við viljum tala við öryrkjabandalagið. Flestir okkar skjólstengar eru öryrkjar, á pappir allavega. Við viljum tala við virk, við viljum tala við geðhjálp, við viljum tala við hérna, geysi og í raun að vera öll þau batteri sem eru þarna úti til þess að búa þessum ungmennum betri samastað þegar út kemur og þá vonandi líka að draga úr líkum á því að þau hvorki komi aftur inn í fangelsi en eigi líka meiri möguleika að byggja upp gott líf í kringum sig fyrir sig sjálfa og aðstandið sinnar. Takk fyrir.